Nisoenggipa sakantikon Meghalaya News 24 channel-ona rimchaksoa. Da·alni koborangde. Batanggimin June 20 tariko Hynniewtrep Youth Council dam komia quality donggija tin ba roofing sheet-rangko Housing Department-ni supply ka·ani bidingo sandirikitaniko dakna dabie iako namatpilna aganangaha. Uandake HYC-ni ia dabiani bidingo pangchake Housing Minister in charge Marcuise N Marak Sombar salo iani bidingo departmental inquiry ba sandirikitaniko dakgen ine koborna parakataha. This NGOs has also put up a complaint. They have gone to the store rooms of the housing department. So I have ordered an inquiry. We are going for a proper inquiry now, and only after the inquiry I will be able to justify whether we are procured the same quality which we have already placed an order for supplied. So therefore, I'll get back to you once the inquiry is completed. No, now the complaint has come to me, so I have ordered for the departmental inquiry. I have put up a departmental inquiry. They have put up a blame for the directorate, so I have asked the joint secretary to go for the inquiry along with technical teams. Red Nongpohni rongtalgipa biap Lum Wartoko tourist-rang re·bae rochakgipa biap dakna am·engon, social activist local youth John Rymbai ia biapko prayer center dakchina janapangaha. Ia biap Ri Bhoi district-ni ning·o ong·a aro iano ong·telaigipa sam-bolrangan nina nitobea. Uandake Rymbai ia biapko prayer center dakna Nongpoh Parish bakchana Red Nongpohni nangnike ra·chakaniko nianggen ine koborna parakataha. H.C. Chowdhury, IFS, Principal Chief Conservator of Forest-ni Sombar salo aganani gitade, Meghalaya a·dok 2014 bilsioni 2024-ona hectare 17,100 buringrangko gimataha. Forest and Environment Department, Government of Meghalaya-ni workshop ong·atmiting somoio uni aganani gitade, a·dokni geographical area-o 76% tangseke buring nikenchimoba, Forest Survey of India-ni sandie nikanio aganani gitade, ian horticulture-ni me·su samjak ge·giparangsa ong·a ine aganangaha. Uandake ia workshop-o Forest Environment Department-ni senior officer-rang, ge·gittam Autonomous District Council-ni manderang baksana gipinrangba bak ra·angaha. Power Minister A.T. Mondalni Sombar salo aganani gitade, a·dok sorkari current sokkugijagipa songrangona current-rangko bang·gija somoirangni ja·man sokatna kam ka·engaha ine uiataha. A·dokni bilsi 52 ong·ahaoba, mitam songrango da·onaba current-rang sokangkuja. Sing·anirangni minister-ni ku·chake aganani gitade, uamangni survey ka·e nianio pangchake, a·dokni bang·a songrangon da·alona current man·kuja ine aganangaha. Magna have met me along with some village elders, and we discuss about the issue. He has given a memorandum also. Very soon we'll be discussing all those issues and we'll try to sort out the problem. And if so, we'll try to see that these villages are brought under electrification. We had already surveyed entire state. Tomorrow I'll get exactly whether these villages are listed there or not. Exactly the figure I cannot say, but we have done the survey already. There are villages. Batanggimin somoio Congress MLA Mawhati constituency-ni Charles Magnarba uni constituency-ni song damsnio current-rang sokangkujani bidingo Power Minister A.T. Mondalna chittiko on·ataha. Ua songrangara Makto, Muska, Amjong, Markangduba, Amdubigat, Ampreng aro Nongthymmai Makto ong·a. Uandake ia obostarangni bidingo MLA ia biaprangona a·dok sorkariko current-rang sokatchina dabianiko dakangaha. See, it's not my first time to come and meet the department first. During my, as MDC also, from time to time, I went to department. I have submitted so many memorandums. But now, as a MLA, again I'm coming here to meet the minister concerned, and I hope that this time those villages, they will get electricity. Thank you. A·dok sorkari South Garo Hills District Baghmarani Deputy Commissioner Srinivas Awasthiko East Jaintia Hills District Khliehriatona transfer ka·skaha. Uandake Pilot R Marak, South Garo Hills-ni senior ong·batgipa Additional Deputy Commissioner, South Garo Hills District-ni Deputy Commissioner ong·skagnok. Uasan ong·aigija a·dok sorkari RM Kurbako East Khasi Hills-ni Deputy Commissioner dake songtaiaha aro ua SC Saduni biapko ra·rikskaaha. Apsan dake East Jaintia Hills-ni Deputy Commissioner-ko Ri Bhoi District Nongpoh-ona watatskae, ia district-ni Deputy Commissioner ong·atskaaha. Garo Hills a·jao JJM project-rangko tik ong·e kam ka·ja ine report-rangko on·gipani bidingo PHE Minister Marcuise N Marak jegalangaha. Uni aganani gitade, Garo Hills-o JJM project-rangko tariani bidingo complaint sokgipani gimin sorkari nirokna jotton ka·enga aro bang·gija somairangni ja·man ua kamrangko matchotaniko nipiltaigen. Uasan ong·aigija ua a·doko ia kamrangko nirokna aro matnanganiko man·gipa biaprangonaba ua re·ange niroke kam ka·gen ine aganangaha. JJM and JJM project is still undergoing. So whatever complaints are there, we are trying to attend to that complaints. And I'll be reviewing now because MCC just lifted, and then I'll be touring the state. I'll make sure that whatever complaints are coming, I'll make sure that that is attended. Last time I saw some complaints from the Chibinang area. I've already directed the department to send the officials. Officials has gone, talked to the people, and people are very happy. It came back in the newspaper also. So we are trying to rectify whatever complaints are going. See, JJM is an ongoing project. There will be definitely some issues and concerns. We will try to rectify that. We are almost 80% now. 80%. 80%. That is 5 lakh 14,000 something. Da·alni koborrangde iarangsan, koborrangni gimin nambate uina sikenchimode, meghalayanews24.com-oniko nina gita man·gen. Sakantiko nisoanina mitela.